si je... Approche ici. Tiens, viens mettre ces branches là, Yael. Ouais, c'est pas grave, c'est pas grave. Viens mettre ces branches là. Mets ces branches là. Au plus près du feu, comme ça, ici. On va faire un grand. Un tipi. T'es là jamais? Oui. On va faire une flamme qui dirige vers le sol. Non, approche-toi du centre, comme ça. Oui, c'est vrai que là, ça chauffe.